Odi, odi, odi mensen, goeiedag, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag. Ala sma pe un de, mi e bari un dape wan bigi odi. Ini a nen fu Nana, even, ik ga even wat even checken. Ik moet even wat checken. Mensen, even, laat me even wat snel checken. Mi wani meki zeker taki ala sani de na bun fasi dyaso met mij, want ik zat even vast met een paar dingen. En dan mi kon seti a tori na fasi. No, mi no seti a tori, ik zit nog steeds vast. Maar ik luister even naar dit stukje. Oké, oké. Ja. Ja. Mensen, ja, mi checken san mi checken. Maar hello mensen, odi, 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 odi. Sorry voor dat even. Ik moest even wat checken, want ik ben hier met mijn, mi no de nanga mi PC, a computer fu mi de ete nanga a probleem, mi no man, a no taki mi no man. Ik heb geen tijd. En mi du ala so. Maar in elk geval, mi e bari un dape ini a nen fu Nana, nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Dati na mi. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigi sama di a lontu, èn mi e bari odi gi un alamala. Gi den bigi sama san tyari un kon ati tide, a program A Konfo na Wi Sani, tyari un kon fesi a tv, a radio, a telefoon. Pe un de tapu a dei disi, tapu a grontapu disi. Mi e bari, mi e winsi un alamala wan switi neti, wan switi mamanten, wan switi bakana pe un mag de, mensen. Mensen, ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia na a obia disi, en en nen na Titi. Bekend aan iedereen. En vandaag is 10 augustus 2025, mensen. Soso lobi, soso lobi, soso lobi, mensen. Soso lobi en soso switi. Maar ik ben vandaag hier, maar tanga dei, tanga tide mi no de so gevaarlijk sani, want a computer fu mi abi wan probleem en mi no man lusu a probleem ete. Maar in elk geval, leki fa mi taki a fesi, het gaat opgelost worden door mij. Maar a e teki ten, maar mi denki a wiki disi mi sa du san mi mus du, mi mus du. I don't know, mi no sabi. Maar in elk geval, pardon mensen, het gaat heel goed, mi no mag lei, mi no mag yoku, a kan go moro bun. Maar dan leki fa Nana Tata poti en, en leki fa Nana Tata sori den konfo, fa den waka nanga mi tapu a pasi fu mi, dan dati, mensen. Maar in elk geval, mensen, het gaat heel goed. En mi sabi e go bun nanga unu. Efu a no e go bun, san mi wani taigi unu. Un brasa unsrefi ori, un lobi unsrefi, un bribi tapu unsrefi, en un bribi tapu Nana Tata. Bikasi na dape a sroto fu yu san de tapu na grontapu disi, yu san e waka nanga yu konfo. Tide wi o taki abra san den bigi sama fu unu libi a baka. Omdat san ede, soso sani de san libisma e taki. En den sani san libisma e taki son leisi, en san libisma e du. Dan yu e aksi yusrefi, o fara den sma disi, den brada nanga sisa, e go. Want brada sisa, mi o taigi wan sani, tapu a grontapu disi, ala sani e brenki san libisma poti. Moi oso, moi gebouw, ala sani, gowtu den meki fu, ala sortu sani, wagi, diri wagi, moi oso, ala sortu sani. En dati na wan grote manipulatie. En son brada nanga sisa e fadon ini a manipulatie, brada nanga sisa. Maar mensen, fosi mi go doro, mi wani bari ala sma pe un de. Mi e fersiteri un alamala pe un de tapu a grontapu disi anga un friyari oso. Tapu a dei disi anga den dei san pasa. Mi e fersiteri un alamala. En den wan san abi lobiwan na oso of san de na at'oso e siki, un kon betre esi-esi baka na un lobiwan. En den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un fu dya uit anga ala lespeki nanga sakafasi. Ya brada, ga ik nu door anga a pisi tori disi. Esde, san mi denki na esde ya, ben de Ingi dei, efu mi abi en bun. Ma ya, mi no noti taki ini a sani dati, omdat san ede, mi no e bribi te wan sma gi mi wan sani, taigi mi taki disi na yu dei of disi na. No. Ingi dei na ala dei. Mi dei na ala dei. Ma libisma e manipuleri, hè? A e denki taki te den gi wan sani dan yu o breiti, dan disi dati. Ma dan den tapu yu ai, dan den meki yu fergiti san den eigenlijk musu du. En dati e psa na Sranan. Yu sabi toch, na den Ingi disi, den no mus don. Den seki den sma disi taki no, un gi mi mi gron, gi mi mi lanti, mi kondre baka, yu ferstan. Ma in elk geval, wi libi na dati. Mi wani ferstan den efu na den wan san e, fa den kari en, e firi a feest disi. Mi e ferstan unu nanga dei disi, ma e geloof, mi no e bribi ini den sani disi. Te wan sma e kon taigi mi taki den gi mi wan sani. Nana Tata gi mi ala sani san mi abi, yu ferstan. Èn dati mi e brasa, na mi gudu, den konfo fu mi. Ma in elk geval, dati is mi, dati na mi, fa den e taki, na mi fasi san mi e denki, yu sabi toch, a no wan tra sma, un no teki en leki fa, sabi toch. Ma in elk geval, mensen, mi luku wan Susan, het was mooi. Het was mooi te zien. Esde mi luku, mi sidon luku, a ben mooi, de drachten. Yu sabi toch, fu den brada nanga den sisa, het was mooi. Ma in elk geval, mensen. Dan wi go, dan wi si toch, a dei dati, wan lo sma ben breiti, ben afu, you know, ben prisiri. A so un prisiri ala dei na unsrefi. A so ala dei na wan dei fu yu. A so yu poti yusrefi. Èn a so yu mus taki nanga yusrefi ala dei, ala momenti, ala neti. Yu ferstan, brada sisa? A no taki yu e taki leki fa den man de, yari e kon, den man e go suku watra fu wasi, den e go suku wiri fu wasi. Dati, dati. Dei, mensen, yu mus du en te den bigisma e taigi yu. Te a firi e kon, a dati yu abi fu du. Dati na ala sani, èn bribi tapu a Nana Tata. Brasa yusrefi. Èn bribi tapu yusrefi. Bikasi yu begeleider zijn yu konfo, a yu konfo na yu begeleider. Noti no de. Anga Nana Tata en na wan san meki ala sani. Tra sma e kari Nana Tata tra fasi ini den son wortu, son taal, ma na sem, bikasi wi alamala na wan. Wi alamala na a meti, yu ferstan. A meti te a doro unu, na a meti te a doro a wroko, a du ala sortu sani, dan a meti e siki, e bigin pori, ala sortu sani. Ma unu leki yorka, no e go no wan presi, no e dede, noti, noti, noti. Un no e wakti tapu a opstanding van, of a terugkomen van Jezus Christus, fa den man e taki en. No, un de dan, un de kaba, fa un de. Yu ferstan? San de baka dede mi no sabi èn mi no wani sabi. Yu ferstan? Ik wil niet weten. Te a yuru doro fu go luku, dan ga ik gaan kijken, dan mi o luku fa den e du fu mi, of san den o du, of san, fa den o verwelkom mi nanga wantu sigara, anga wantu jenever, anga wantu bals, anga wantu kasiri, anga wantu fa den kari en, ala sani. Yu ferstan? Dan so, anga wan moi preti nyan of wat, mi no sabi fa a de. Yu ferstan? Ma in elk geval, sonten, sonten yu poti wantu sani ini ede toch, beeld, dan yu go rij wan bigi wagi, yu no ben man rij no, dan yu. Ma in elk geval, mensen. Ma na dati. Luku, ben lafu. Prisiri mus de. Omdat zij de, yu no kan sidon yu heri libi anga nowtu, nowtu, nowtu. Problema fu wan problema go na tra problema. Nee, mensen. Sonten, sowan fu unu sidon anga fu, mi taki, mi no e taki dati nowtu no de, sma na nowtu. Sonten, sonten, son brada nanga sisa abi furu problema, furu, furu nowtu. Dan te yu yere den so, a de disi so, a de dati so, dan ala so sani den tyari den granpikin, omu, tante, granmama, ala so problema de, mensen. Te yu denki yu problem de bigi, a problem fu yu a wan pikin sani, but efu yu arki wan tra sma problem, o bigi a de. O bigi nowtu de, mensen. En daarom toch, brada sisa, luku, te yu go na wan obiasama, altijd obiasama dati abi fu waka go na baka pikinso. Sanede o go na baka gi yu, èn o taigi taki yu mus go na baka pikinso tu. Te mi taki waka go na baka, dati betekent yu mus go ini a bifo. Sonten yu no abi go fara ini a bifo. De bij. Omdat sonten, sonten na a sani pasa kande tu wiki of wan mun of wan yari. Dan yu no abi go tumsi fara. Yu ferstan? Ma son leisi yu abi go moi fara. Te na yu gran, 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 gran. Yu ferstan? Èn dan san psa, a sani san de, a e fuka yu, kmopo kande dri, firi generasi fu yu m'ma of yu p'pa. Ma nownow, now a sani e opo kon, dan yu now kande san de, toch, a waka kon na yu. Ofa? Mensen, luku. Sonten, sonten, brada nanga sisa, den e kisi atibron. Den taki, mi no ben sabi. Mi no wani du niks te maka nanga den sani disi. Mi na trobi san e psa. Ma yu sabi toch, brada nanga sisa. A sani disi san son brada nanga sisa e taki toch. Mi no de eens nanga den, nanga a tori dati. Yu, omdat saide, omdat saide, luku, furu famiri de san wi kande no sabi. Ma den furu famiri san de dati, den no gudu. Ma den libi switi. Switi, switi, switi. Mma nanga ppa, pikin, granpikin, alamala e libi falek switi. Ma yu a trawan, den libi leki agu, den man e taki. Yu ferstan? Den libi leki mi no sabi fa yu mus kari en. Dan yu o aksi yusrefi fa a famiri dati seti ini wan. Fa a famiri dati, den pikin, omu, tante, gran, ala sma, den ede law. Den no man meki wan kofu. San na a problem a e sidon dape? Leki fa mi taigi yu, trawan, den libi falek switi. Falek bun. Ala sani, no wan e dati. Den go na bezoek, den du dati, den abi den konmakandra, den abi den friyari-oso, den abi den konfo prei, den abi ala sani na switi switi. Ma trawan, te yu go taki abra konfo na wan bigi problem. Dan trawan e bigin bari kon, hei, konfo e bigin bari tapu trawan ede, bla, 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 disi, disi, basi, disi, dati, ala sortu sani yu abi. Dan trawan no wani du mee. Ma yu sabi a sani toch, brada, sisa. A sani na a bifo, a bifo, a siri prani ini a bifo. Dan a bon kon bigi. Dan a bon kon gi froktu. Dan now ala den froktu e fadon kon. Sowan sma e teki e nyan switi. Ma sowan e pori. Pori, pori. No wan sma no de fu nyan den. No wan sma no de fu nyan den. A dape a fuka sidon. A dape a fuka sidon. Luku toch, brada, sisa. Den sma fu unu fu bifo, fu sowan fu unu, a no alamala. Ma furu fu unu, kon taki furu fu unu fu bifo. A no abi fu de Kriyoro, a no abi fu de Hindustan, a no abi fu de Yapanesi, a no abi fu de Sineisi, a no abi fu de Ingi. So follow mi, maki. Ala ras de tapu a grontapu. Den wan san ben de bifo. Efu kon sabi na a wroko, na a fasi fa den mus ben du fu san wan dei, san wan neti. Efu un kon sabi èn efu un ben man si, dan un gedrag fu tide fu sowan fu unu no ben de so. A fasi fa wi e libi tide. Wi e fergiti den wan san ben de bifo. Wi e frede go na bifo. Ma na bifo na rutu fu unu alamala. Na rutu dape. Omdat saide, tide na dei, sowan fu unu, ala sani de na fasi. Sowan lei, sowan fu unu, wi e kon e opo baka, leki fa den wan san bifo poti gi unu, fa a musu ben de, fa a musu de nanga unu. Sowan fu unu abi, ma un no e du noti nanga en. Wi e feti nanga unsrefi, wi wani kiri unsrefi, wi e du ala sortu sani. Ma no dati den wan san ben de bifo, bifo poti èn du. Tak' tide, nanga ala den dei nanga neti, nanga ala den grangaan pikin san musu kon ete. A pasi san de waka fu sreka dati sani no e de leki fa den ben de. A dido dido, sowan fu unu, un gaanwan, un afo. Èn sonten un, nownow de. Nownow de sowan fu unu e feti, e du sani taki den pikin fu mi mus kon abi en bun. Den gaanpikin fu mi mus abi en bun. Luku, na Tata poti ala sani tapu grontapu gi un alamala fu abi fu teki èn du san un musu du nanga den. Negatief, positief. A de na yu. A de na yu san yu e du. A de na yu fa yu e waka a pasi dati. Èn fa yu e tyari en go doro gi den pikin, den gaanpikin. Un sabi, wan p'pa opo wan monterzak, a e lon en, a e drai. Abi fo boi. No wan fu den boi no wani abi a saki. Ma ala den boi, a p'pa bai oso, wagi, ala sani, skoro, ala sani. Ma den boi no wani en. No wan fu den. San e psa na a psa? Tapu p'pa no de moro. A saki fadon. Ma den pikin, son brada nanga sisa, no e go luku, no e denki taki, ei yon, mi p'pa wroko tranga gi a sani yon, kon un suku fu opo en, kon un du toch wan sani. No, den no e du en. Dan yu sabi san e psa sonten, sonten. Na sweti san a manu poti dape. Omeni sani a waka du, omeni, kande fosi a sani bigin drai, omeni sani a mus ben du, disi, dati, fu seti a sani dati kon bigin. Dan yu now, den brada libi en gewoon. Ma den no sabi taki na p'pa a meki mofo nanga wan bigi sama san kande a poti tapu a presi. Dan te a p'pa no de moro toch, dan a bigi sama opo now, dan a go suku wan oso. A go suku den san a tyari go na fesi. Taki yere no. A mi ben de. Ma sonten, sonten a p'pa e taigi den taki, luku so, na so, na so. Ma sonwan no e taki. Ma den wan san e taki, èn den pikin, den si a tori, den sabi san e psa, ma den no wani du noti, den no wani. A p'pa dede. San pasa now? Ala den koloku, ala den sani san den ben abi, den bigin lasi den srafsrafi. Den ben abi wan meisje, wan fu den abi wan meisje, wan fu den abi wan boi, trawan abi tu boi. Den bigin du sortu feri, bigin du law. Sanede? Omdati na bigi sama kon aksi wan dringi, kon aksi wan nyanyan, kon aksi wan kamra, kon aksi wan pisi kuku. Den no wani gi en. Èn daarom toch, brada sisa, yu abi furu sma, furu brada nanga sisa, san de, san e frede konfo zodanig taki den no wani sabi noti. Ma a no dati den no wani sabi, den frede. Omdat sonten, sonten a manipulatie san son sma e taki abra konfo, dan son libisma, son brada nanga sisa e frede fu go sabi densrefi. Den si, den firi, ma sonten den no sabi, ma sonten den sabi, ma den frede. Te a bigisma wani waka kon, den hori. Den feti nanga densrefi, den feti nanga densrefi. Omdati a manipulatie, èn omdati tu a no sabi. Daarom, te sama e taki, yu abi waka go ini a bifo. Want wan sani ini a bifo, ini yu mama bere, no de bun. Sonten a sma no man taigi san na en. Èn yu sabi te a sma e taki nanga yu, dati yu skin e seki. Sonten den man e taki, yu e kisi gron skin, ala wi den sani ala. Omdat san ede, sani san wi e meki spotu de. Konfo de, yorka de. Efu wi libisma de, konfo de, yorka de. Èn den sma fu unu san ben de bifo bifo, den ben sabi furu furu sani. Den ben sabi ala sani abra konfo. Yu denki konfo waka kon gewoon so? Yu denki sama e go a presi go teki bakru nanga yorka gewoon so? No. Sani de. Èn tra sani de fu go teki tu, ma un no sabi den sani dati. Mi no taki. Yu ferstan? Moro sani de dan leki bakru nanga yorka, kande un prakseri a bakru nanga yorka de fu go teki sani fu go kon a gudu fana, fu kon gudu. No, fu kon abi fu taki. Sonten a no fu kon gudu srefi, sonten a wan feisensi bikasi den sma bifo bifo, anga kande te anga dei tide, ni disi wan feisensi den no si noiti ini den libi. Te mi e taki feisensi, kon un taki wan bigi moni, 1000 dala, wan 2000, kande noiti den si ini den libi ete. Ma den si trawan san abi 2000, 1000, feifi, ma den no si dati ete. Dan den yere taki den kan go a kwasi, bika kwasi kan gi den wan koni. Wan noiti o taki wan sweri, of wan bakru, of wan yorka. No, kwasi kan gi wan koni, dati mi kan feni a dusun of a feisensi. Wan mi o taigi wan sani ya, brada sisa. Ten ten te yu e prakseri yu e pina, of son ten ten te yu e prakseri taki, yo, mi n'a neks fu nyan, yongu. Mi n'a abi wan grasi watra fu dringi. Of mi no man bai wan soft. Yu sabi san na sani dati? Dan yu e sidon, dan yu e luku den tra brada nanga sisa, den pikin ala e waka, e du ala so sani, den tron, den fermors srefi. Dan yu anga yu pikin no man nyan srefi bun. Èn daarom toch, brada sisa, un no mus kisi atibron. Sonten, sonten na den wan san e du bun yara. A no den wan san go teki sani e du ogri. Un no mus teki mandi. No. Un no mus teki mandi noiti èn kosi den wan fu unu san ben de bifo bifo. Anga den wan fu now, bikasi leki fa mi taki, un no sabi san te wan mama, wan moro fu na mama. Te wan mama no man gi en pikin wan preti nyan te dei opo. A sani dati a wan moro, moro ati, skin ati, a wan moro, fa den taki en. A firi dati a wan uma kan taigi a sani dati fa yu firi. Taki a no man gi en pikin nyan. A e broko en ati helemaal. Èn daarom sonten, sonten un no mus kosi sama. Un no mus si unsrefi hei bikasi un kan nyan ala dei, dri dei fu a dei. Dan te yu si wan tra e waka leki tyobo, dan wi e kosi, dan wi e taki ala sani. No. Yu pasi kande yu afu afu. Èn kande den san de nownow de e luku den wan san den wan fu yu san den ben de bifo bifo. Ben abi èn abi e hori en na stampu. Want sonten, kon taki yu abi dri pikin. John, Karen, Bremi. Toch? Dan mi o taigi un san disi. Dan ala den dri pikin, toch, a libi e go switi. Mma, p'pa, ala sani e go switi. Nyan, dringi, ala sani. No, den no e mankeri noti. Ma tu oso na baka, dan yu abi Gili, Robi, Orlando. Toch? Dan den dati now. Ala dei den lon na strati. Bla, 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 bla. Omdat zij, a mma e wani den. Ma mma e go na strati go suku moni fu gi den pikin nyan. Toch? Ma Johnny, Karen, Bremi e si den pikin, e kari den pikin ala sortu nen, gi den ala sortu sani, kosi den son leisi, den du leki schop, disi, dati, den brei a presi, ala sortu sani. Ma te yu no sabi san e pasa ini a oso dape, yu no mus kosi. A mma di taki a obra sa, obra mma disi, yu no sabi. Dan sonten, dan plotseling baka wan yari den si a mma. A mma, den pikin e bigin weri moi, ala sani e bigin waka bun nanga den pikin. Want a mma go a kwasi, dan kwasi gi en wan opo. A gi en wan opo. A gi en wan opo dati den pikin fu en go a skoro, den du ala sortu sani, den kon disi dati, trawan go a dorosei kon, den kon baka, tron piloot. Trawan tron directeur, ala sortu sani. John, Karen, Bremi e bigin dyarusu now. San ede? Yu no sabi a oso, a kamra, a frow se, a frow sa, a kukru. Yu no sabi a oso dati, dan yu no kan go taki abra den sama. Èn dati na wan sani, toch, brada sisa, taki wi ala ten un wani pusu finga tapu trawan, sori finga tapu trawan. Èn sonten san e psa tu, toch, brada sisa, wi e fergiti sonten pe un kmopo. Sonten yu p'pa, yu m'ma e taigi yu taki luku boi, yu si tide fa un de tide. Tangi fu oma yere. Tangi fu oma, fa? A taki, wi o libi a tori dati. Èn dati na wan fowtu san den sma fu fosi ben du. Omdat na oma, na en ben tyari moni kon fu poti den pikin na skoro. A e bai oso, a e bai disi, ala sani. Kmopo na granmama. Ma den pikin, a heri tori den no kon sabi. Omdat a mma no wani taki. Èn sonten a mma no sabi tu. Ma a mma sabi taki na granmama e gi a moni fu du disi, du dati. Na granmama e gi en rai san a musu du. Èn dati na wan sani san wi leki libisama, te wi e du sani, toch, brada sisa, èn un sabi taki san wi e du o de fu tego. Te mi taki du, te wi e go teki sweri, toch, te wi e go meki sma gi un sweri of son leisi te unsrefi e waka go teki un sweri, un mus sabi na frantwortu. Mi no e kosi no wan sma san go teki sweri. Mi no abi no wan atibron na un tapu. No. Mi no sabi san ede un go. A de na unu. Ma san mi e taki, waka krin nanga en. No doti yu anu, no doti yu ati anga den bigisma dati. Want dan den wan san e kon èn den wan san de, Pardon mensen. Na den o bari. Na den o waka tyuba. Na den o waka leki famiri no de. Pardon mensen, mi o dringi watra, a no o syari baya. Is gewoon koud water. Omdat koud water, yu dringi so leisi toch. Maar in elk geval mensen, brada nanga sisa. Unu leki sama, leki libisama, leki konfo, leki yorka. Un mus sabi taki un mus respeki unsrefi nanga trawan, nanga den wan fu unu san ben de bifo bifo. Ma un no musu skopu den, un no musu, a no trobi san. Efu a de bun, no du dati. Hori den na fasi. Gi tangi hinki wan dei nanga wan neti. Omdat san ede, den ben de meki furu furu sani san wi san de tide wi e prakseri a libi tranga. Sowan fu unu. A grontapu tranga. San den sma dati ben waka, ben du, a no gemakkelijk. Sonten so te nanga dei tide, son libisama abi en gangan tranga. Ma mi e taki tide nanga den, abra den wan san ben de. Bikasi sonten wi no e ferstan fa yu abi sama san e onderdruk yu, san e kosi yu, san e fon yu, san e taigi yu dati yu don. Na skin koloru, na skin san, a buba san yu abi a no wan bun wan. Yu ede wiri no bun. A tongo san yu e taki no bun. Omeni fonfon, omeni dati. Èn mi o taigi unu, a no blaka sama, a no kriyoro, a no Afrika wan ben de ini katibo. Nono. Un sabi taki den Europeanen, sowan fu den ben de ini katibo tu. Èn te nanga dei tide un de ini wan sortu katibo. Te nanga dei tide. Pe den taki, o, yu no mag du dati, yu no mag du dati. Ala den wet san den man taki, a katibo wet. Want wi libisma, a grontapu na wan fri grontapu, a fu ala sama. A fu alamala. Un mag du san un wani. Un mag go sribi otu un wani, un kan go nyan otu un wani. Un no abi fu wroko fu go taki meki wan sma kon basi unu. Ma yu sabi, wi libisama, sowan fu unu swaki. Sowan fu unu no wani denki gi unsrefi. Na dido dido, daarom te un kisi boskopu. In plaats un go sidon denki na boskopu, wi e taki mi no sabi. Sonten, sonten, yu mus luku leti a yu lontu, yu mus luku fosi ini yu oso. Dan yu e luku a lontu, dan yu e luku na bifo, wantu dei na bifo. Fa un denki den sma san ben de bifo bifo ben du? A ben de lawlaw sani. Tide na a dei, toch, dan wi e meki spotu fu ala den sani san den sama ben du bifo. Tide na a dei, wi no wani nyan nanga anu, sowan fu unu. Un wani nyan nanga spun nanga vork nanga nefi. Ma den sma bifo, nanga san den ben. Yu abi sma te nanga now ete, den nyan nanga anu. Te nanga now tide. Yu ferstan? Ma na a manipulasi san libisma e kon poti gi unu. Dan wi alamala e grabu en. Misrefi. Mi no poti puru misrefi uit noti. Wi alamala. Ma den sma fu bifo, den sowan fu den ben libi switi, èn son fu den ben libi tranga. Tranga, tranga. Wan mu taigi wan sani. Yu no abi pôti sama. Yu no abi gudu sama. Ma na sama e kari densrefi gudu. Na sama e teki sani fu yu, e meki densrefi gudu. Want a dati den du bifo, bifo. Den teki den sama san den wroko den sani, den gron. Èn dan den teki en fu taki na mi sani. Teki sma gron, kondre, e kari den eigi kondre. Un sabi omeni libisama lasi libi èn feti, feti, feti. Tide na dei dan un e taki ai, a e go, a e go, a e go. Ma dan un e fergiti sonten, sonten taki ei, wakti. Èn dati na sani toch, brada sisa toch, san mi wani taigi unu toch. Yu e wroko, yu e wroko, ala sani e go switi, yu e meki, yu e bai oso, yu e bai wagi. Ma dan, noiti, èn yu e leri, yu kisi bun skoro, ala sani. Ma noiti yu e go denki taki, ei, wakti yongu. Fa a kan dati mi doro so, èn mi abi so furu sabi? Pe a mu opo? Un no e aksi unsrefi. Wan san un e taki, mi koni, ai, mi koni. Ma suma gi yu a koni? Pe a koni mu opo? Pe a koni mu opo? Èn fa a kan taki mi kan leisi wan buku, wan leisi nomo, èn mi sabi a heri buku? Of mi kan luku kon den blaadjes èn mi sabi a heri buku, mi sabi ala san yu kan aksi. Fa a kan? Fa a kan taki tamara mi abi wan examen, ma mi no e leri neks, ma te mi go mi slaag en de beste ook. Fa a kan? Altijd, brada sisa, wan sani mi e taki altijd toch. Er is altijd een bijmacht fu iniwan sani. Son leisi a ogri. Want yu abi sma, te yu si wan sma dede suma, yu o prakseri na kon wan sma dede. Te yu si wagi naki wan sma, yu o prakseri na kon wan wagi naki wan sma. Te yu si wan sma de ini en oso, a gewoon a de ini en oso, a den go miti a dede. Yu denki, son leisi yu o denki prakseri na gewoon a sma dede. Na tiri don. No. Sma e wroko èn sma e lei, e taki sani. Èn sonten, sonten, te yu no man feni noti, a sonten konfo yorka anu de dape. Dape, yu no man feni noti dape. A enigste wan san kan kon feni wan sani dape, san kan si, a wan obia. A wan obia sama, ofu den konfo fu yu kan taigi taki luku. San psa dape, a no wan gewoon dede dape. Ma son leisi den no e taki. Omdat san ede, mensen, mi o taigi un wan sani dyaso. Arki bun. Un mus sabi, eenmaal dood is dood. No wan sma tapu a grontapu, no wan libisama kon poti en so yere. Want te yu yere son libisma taki den kan kari dede, kan kon baka. Ma no wan libisama tapu a grontapu abi a sabi dati. No wan, no wan, no wan no de. Dan efu a ben de, dan no wan sma, kon no taki dede. A buba, no wan sma no kan wiki a buba moro te a buba tapu. Kon taki san bun. No wan libisama no de. Efu yu si wan libisma taki a tyari dede kon, tyari a buba kon baka libi, dati wani taki a buba no ben dede. Dati wani taki den ingewanden, a ati no ben tapu, a libisma no ben, a buba no ben dede, no tapu. na wan manipulatie. Na wan bigi manipulatie, omdat san, a enigste sani san de, san wi alamala no sabi, san wi alamala no sabi pe a de, no sabi fa e luku. Na Nana Tata. Ini a heri gron, sensi mi de tapu a grontapu disi, noiti mi si wan den meki wan libisma, wan sma kon dati taki a e meki wan libisama. Den suku so furu, furu, furu. Te ala san den du now, a no robot den man meki. Now yu e si den man e meki umasma vorm, den kari den seksdoll. Den man e meki. Yu no si fa libisma ede e wroko so weri ede. Omdat san ede, libisma wani tron a Nana Tata. Èn furu de na tapu a grontapu disi e du furu sani, e kari densrefi gado, basi, ala sortu sani. Ma ala den sani dati a gewoon manipulatie. Gewoon manipulatie. Luku, mi o taigi wan sani. Sonten wi e prakseri taki den sma bifo ben de bun. Te mi taki bun, positief. No. Den sma bifo, yu ben abi ala tu, positief èn negatief. Bun nanga ogri. Èn sonten mama ogri tu. Want efu yu luku tide, fu a brada nanga sisa, mama nanga papa, omu, granpapa disi e libi nanga densrefi. Den mus aksi densrefi, pe na, pe a siri disi kmopo, pe a disi kmopo, pe a froktu disi kmopo. Den kan go waka luku, den kan luku den wan san ben de bifo, a so den ben de. A so den ben de. Ogri. A dati wan den sabi. Feti, suku trobi. Dati wan den sabi. Daarom, brada nanga sisa, te wi e luku a grontapu, efu te wi e luku libisama, un mus sabi taki iniwan libisama san de kan du iniwan sani. A no trobi san. Iniwan sani. Èn di den mus taki, den sma san ben de bifo, den ben du furu. Ma furu fu den ben feti nanga den eigi libi, omdati a no ben de moi. Daarom sonten te yu si wan kabra waka kon, of sonten te yu e si aisa e waka kon, of sonten ini konfo san e waka kon, dan yu e si den sari. Den sari èn den taki fa den sari tu, omdat san ede, den wan san de no e waka na pasi san den wan san ben de bifo ben waka. Èn san den du. Taki tide na a dei, Joe no e leri bun, Joe no abi bun papira, Bremi abi bun papira, Karen abi bun papira. Den libi e go switi. Ma voorwerk fu den voorouders ben meki kaba. Of fu den wan san de now ben meki kaba. Daarom te konfo e waka kon, te yu si den sari, suku fu taki nanga den na fasi. Èn aksi pardon. Èn aksi fa un mus waka moro fara go doro, dati a sari kmopo uit a pisi tori dati. Èn daarom te yu si konfo e kon, dan den naki ala sani panya, of dan yu e yere a wan ogri konfo, a wan ogri yorka. No. Na san wi e du, bikasi wi e fergiti. Èn un no wani sabi. Un no wani bemui. No, no. Ma wi e prakseri taki dya, fa mi sidon dya, noti no sa nanga mi. Ma yu e fergiti, kande baka twee generatie na yu fesi san e kon, a problem e opo. In plaats yu kowru na a sani, in plaats yu kowru na a pisitori dati, èn suku fa yu kan yepi fu taki sani go kowru fasi. Sani go baka sribi fasi. Brada sisa, luku, wi leki sama pikin, wi e fergiti dati den trawan san ben de, ben de sama pikin tu. Wi e fergiti taki den wan san ben de bifo ben wani ala sani san wi abi tide tu. Wi e fergiti taki te wi e sidon abi wan grasi lemtyi watra nanga sukru ini en, na sani san den ben wani, ma den no ben man abi en. Omdat den no ben man kon en. Omdat san den tapu en, tapu den fu go, fu abi. Èn dati na wan pisi san wi no wani go denki, no wani taki. Omdat san de, wi e frede taki te un taki èn go denki, dan sani no pasa. No, no, no pasa. Den wan san tide, yu denki fa mi e sidon dyaso toch, brada sisa toch, dati den wan san ben de bifo no e yere mi. Den wan san ben de bifo no e sidon now de na un sei e arki na a boskopu disi. Wi libisama, un wani tapu un ai esi-esi fu bun. Wi e meki spotu nanga un bigi sama, nanga un konfo, nanga un yorka. Un lobi du sani ini kibrikibri fasi, ini dungrudungru fasi. No. Un no mus syen fu teri unsrefi nanga Nana Tata, na den wan san ben de bifo. Un no mus si noti san de taki ai, a wan gemakkelijk sani. No. Sowan fu unu, den wan san ben de bifo, sonten, sonten na grasi watra san den mus ben tyari gi a konfo fu teri en, den no ben man abi en tu. Sanede? Sonten, sonten den mus waka dei fu go abi a watra. Yuru. Omdat sanede, na fasi fa san ben de ini a pisiten dati. Tide libisma, son libisma no wani waka. Na dyompo wagi, disi, dati. Ma yu sabi wan sani toch, brada sisa toch? Sonten yu abi famiri san ni disi wan finga de sutu a doro, den abi ala sani. Son famiri, den taki, dan ala sani e waka kon miti den. Ma yu leki libisama, yu no mus dyarusu tapu den sani dati. Srefsrefi. Want yu no sabi san den sama san ben de bifo fu a famiri dati du. Wan noti no e kon nanga wan pai. Noti. Noti no e kon nanga wan teri, kon taki wan teri, wan tangi, wan pai. Yu no man pai wan yorka. Yu no man pai wan bakru, yu no man pai wan konfo srefsrefi. A fa yu e taki abra bai? No, a no bai, brada nanga sisa. na wan teri, na wan tangi yu e tyari go. Want efu a konfo mus taigi yu, of a yorka mus taigi yu taki yu mus pai mi, na wan dede sama ede. Yu leki wan libisama yu o man du en. Ma un sabi, son libisama e du en. Ma a konfo no e si en taki a wan pai. Ma na wan drukking san a konfo of a yorka e du na yu tapu. Want yu denki dati a konfo of a yorka wani a ede? No. A e luku fa a kan teki abra abra yu. A dati a e suku fu du. A e suku taki a buba san yu leki yorka de ape de, a wani teki en, bikasi sondro wan buba a no de noti. Yu ferstan? Sondro fu kon na yu èn tyari yu. Noti. Daarom yu si son sama den abi batra. Ma te den gi yu a batra, wan bakru of wan yorka de ini en. Ma te yu teki en, a sani dati kmopo dape fu a batra kon na yu. Iniwan sani san yu e du, o kmopo fu en. Èn yu o firi en tu. A batra dati, yu kan trowe en gwe kande. Ma want a sani teki yu kba, teki a buba kba ini. Èn daarom toch, brada sisa, taki te den sani dati e psa, dan yu mus sabi taki a communicatie tussen yu nanga yu konfo san na tata seni kon, a kon tapu wan pisi. A kon tapu wan pisi omdat sanede, yu tyari wan sani kon ini yu oso. Èn te a sani dati e kon ini yu oso, a e prei basi. A wani prei basi. Sonten sonten a kan. Sonten sonten a no kan, want sonten sonten den tra bigi sama ini a oso e feti. Èn daarom dati sonten son libisama, brada nanga sisa, den e bruya. Tu pati drai den siki. Tu pati drai sani e psa nanga den. Ma pe a kmopo? Sonten fu densrefi. Sonten na san den wan san ben de bifo bifo tyari kon. E bruya a pisi tori dati. Ma san mi wani taigi unu tide, brada nanga sisa, ini a heri pisi disi, taki den wan san ben de, san waka na a bun pasi, toch, un teri den na a wan, na a fasi. Sonten winsi den no go teki, den wan san abi konfo, san na a tata gi den ini pranasi, sonten den teri den èn du san den aksi gi a pranasi anga gi den konfo. Den wan san go teki tyari kon ini pranasi, den teri den tu èn du san den musu du. Ma den wan san go teki ogri, go teki sani èn meki den sani tron ogri sani, èn meki den du ogri sani. Want te yu go teki, no go teki ogri, dan yu e taki dati e meki tron ogri. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn daarom toch, brada nanga sisa, yu leki libisama mus ala ten teri a Nana Tata, bribi ini Nana Tata, èn bribi tapu yusrefi. Èn abi ini ala ten a lespeki na grani, èn begi den wan san ben de bifo, èn aksi den pardon fu iniwan sani san den wan san ben de bifo bifo du, anga san sonten sonten yu du. Meki a Nana Tata gi yu pardon. Meki a gi den pardon tu. Bikasi furu fu wi afo afo du wan lo sani san den no musu du. San pe libisma lasi libi, pe sonten libisma kon siki. Ala den sani dati den sama san ben de bifo bifo du. Èn den wan san de now e du a tori dati go doro. Want un mus sabi, go teki sweri no e tapu. Solanga libisma de san kan du dati, èn san abi a ati, den o du en. Èn un sabi libisma. Yu no man tapu son libisma. Efu son libisma abi takru ati, toch? Fa ini a dorosei yu no man si en, ma inisei. A winsi san de. A winsi ofre de, a winsi yu go taigi taki, ei, a yorka san yu o go teki o foi. O man lengri yu. Ma san a poti ini en ede taki, mi wani a yorka nomo, bikasi a yorka mus go du sowan wroko gi mi, sowan sani gi mi. Ei, gwe. Winsi a kon man lengri. Winsi a yorka taki yu mus koti yu anu, of koti yu finga. Den du en. Gi mi pikin brudu fu yu, kon mi dringi. Den du en. Omdat san ede, den ati blaka. Sonten den mma, den ppa, den brada, den omu, den tante, den granppa, den, fa den taki en, den sma san e tan a sei. Den du den sani dati omdat, mi o taigi wan sani, brada sisa. Son libisma abi sani san e waka nanga den, san famiri, den wan san ben de bifo bifo go teki. Èn den meki den sani disi du wan lo sani anga tra libisma. Èn den sani dati abi na a siki, a feti fasi ini den. Dan den go du. Dan den tyari den asi puru den ini a pisi tori dati. Dan wan brada sisa, san mi wani taigi unu tide. Efu yu sabi, èn efu yu no sabi fa yu afo afo waka, san den du, teri den, gi den grani. Want sonten sonten ini den libi, noiti den kisi teri, noiti den gi grani, noiti a lobi ben de. No. A tide na a dei, te yu e kari den nen, te yu e taki, èn gi den a grani, èn gi den a lobi, yusrefi o si. Want ala ten mi e taigi unu, tan brada sisa, taki, san un no e si a lontu, san de a lontu now de dape, mi no sabi. San sidon dape, mi no sabi. San e snapu dape, mi no sabi, no man si. Èn te wi e taki, toch, brada sisa, a no taki taki den konfo no e yere yu. Un mus sabi, un mus abi a sani dati altijd na ini un baka yesi. Zodra mi opo mi mofo, san mi no man si, of yere, of smeri, a e luku mi. Ala ten. Wan sani e luku mi. Èn gi teri na Nana Tata. Èn gi teri na yusrefi tu. Èn ini ala ten, gafa altijd gi yusrefi. No gafa, want un sabi wan sani, brada sisa. Sowan fu un lobi gafa gi trawan. No gafa gi yusrefi, eerste wan. Yu mag gafa gi trawan, ma yu mus gafa gi yusrefi tu. Yu mus tan. Èn yu mus luku yusrefi fosi, fosi yu luku wan trawan. Èn a bigi sani, bribi ini yusrefi, lobi yusrefi, èn bribi ini Nana Tata. Bikasi na dati na yu houvast. Dati na yu wachter. Dati na yu mma, na yu papa. Dati na ala sani. Dido, brada sisa, disi mi ben wani gi unu baka tide tapu a sonde. Bakana disi, a neti disi. Pe un mag de tapu a grontapu disi. Mi e winsi un alamala wan bun dei. Mi no kari, mi no bari odi srefsrefi gi no wan presi. Wan sonten sonten yu abi bigi fa a musu de. Yu abi go, mi abi go fa a musu go. Èn na so, ma mi e bari un alamala pe un de. Te na Sranan kondre, te na Frans Guyana, te na Afrika, te na Europa, te na dyaso ini Noord-Amerika, mi e bari un alamala wan bigi odi, èn mi e winsi unu lobi, switi, èn bribi tapu unsrefi, èn bribi tapu Anana Tata, bikasi a dati unu mus brasa, èn unu mus waka un pasi. No waka tra sma pasi. No luku fa trawan e bari hei, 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 èn yu wani bari so. No luku trawan e dyompo tapu batra, dan yu wani dyompo tapu batra. No luku fa trawan e dringi drank leki watra. No luku fa trawan e dringi jenever leki watra. Dringi biri leki watra. Dringi asiri leki watra. No. No luku dati. Wanti san trawan e du, yu no sabi fu san ede. Yu no sabi fa a boto fu en lai. Èn sonten, sonten efu yu no sabi fa yu boto lai, suku, èn yu o sabi fa anga san de ini yu boto. Yu ferstan? Mi kan taki, luku fa yu oso sidon. No luku, want yu no sabi fa den trawan oso sidon. Dan yu no kan go du san a trawan e du. Want yu no kan go ini a trawan oso. Yu ferstan? Dan yu mus libi ala sani so. A dati mi wani gi unu tide. Nanga lespeki, nanga sakafasi. Ik ben niemand anders dan Gino Vian, obiaman Gino Vian. Kan taki obiaman mensen. Ik ga rechtstreeks op YouTube, Facebook. Èn bari unu dape wan bigi odi anga ala lespeki nanga sakafasi. Ja, even. Rapapap. Mijn scherm even groot maken, dat ik goed kan zien. Ja. En mijn vier ogen even zetten, mensen. Mensen, odi, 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 odi dape. En dan beginnen we met Kaatje Veer dape in Uiterlo, in Mabembung. Lespeki grani Karen, nanga den meisjes fu en. Anga Peter, odi, odi. En dan gaan we naar Marvencio, odi, odi. En Romano, no, Ramona Missini, odi, odi. En dan gaan we naar Johnny John dape in Arnhem, odi, odi, John. Met Jay. En dan gaan we weer naar Kaatje Veer. Odi, odi, Gino. Wat is dat weer daar zo? Hey, a sani is de man dape. Oh, come on, man. Ja, mensen. Grantangi, Kaatje, Karen. Jim Lawrence, odi, odi, dape na Tata Kondre. Robbie Morgenster, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Diana Hiwat, odi, odi. Ik hoop dat je mijn bericht hebt gelezen, Diana, ja. En ik weet dat je me nog iets hebt gestuurd, maar moi tori. Linya Seidok Peroti, odi, odi, famiri dape na in Rotterdam. Mildred Meinas, odi, odi. Astrid Munslag, odi, odi. Sharon van Dal, odi, odi, dape na Sranan Kondre. Elsa van Dam en Ryzen, odi, odi. Concita 70, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. Dankjewel. Uitzending respecti nanga sakafasi. En Sylvia Samio, Samo, odi, odi. Groetjes aan beide kijkers en luisteraars. Soso lobi. Harold Baumgart, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Goedenavond, meneer Vient. Odi, odi, mi dren taki den boi pa kon luku mi èn plotseling hori mi na mi bere èn en taki mi noiti mus sa go libi yu. Grantangi, odi, Marijke B uit Para. Wat is dit stukje hier? Mi no man begrijp, hè? Goedenavond, meneer Vient. Oh, oké, oké, na Marijke. Odi, odi, Marijke, dape uit Para. Disi na a boskopu fu yu. Boy. Oké, Vient, odi, odi, mi dren taki den boi pa kon luku mi èn plotseling a hori mi na mi bere èn en taki mi noiti mus sa gwe libi yu. Huh? Mi no man ferstan a pisi tori disi. Laat me weer lezen, hoor. Meneer Vient, odi, odi, mi dren taki den boi pa kon luku mi èn plotseling a hori mi na mi bere èn en taki mi noiti mi sa gwe libi yu. Oké, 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 mi ferstan a tori fu yu now. A boi, den boi p'pa toch, arki bun, hè. A no den boi p'pa na wan konfo. Yu ferstan? Mi no sabi san pasa ini a bifo, te mi taki bifo, nanga san pasa nanga yu, want san mi e si dyaso, na wan konfo waka kon na yu, hè. Toch? Èn a konfo taigi yu hori yu bere. Dati wani taki, yu na en, en na yu. Yu ferstan? Èn a wan sori tu, taki yu nanga en tron wan. Yu ferstan? Èn dati yu no abi fu frede noti. Dati wani taki, iniwan sani san de, yu mus sabi, yu mus waka, teki yu krabasi, èn taki. Èn dan yu sa si san, fa ala sani, a no ala sani, fa sani o waka, mi taki en baka, fa sani o waka, fa yu o sabi precies san, efu wan sani de, san de èn san no de. Yu ferstan? A dati na a boskopu. A wan moi boskopu. Yu ferstan? Èn mi sabi taki a boskopu disi taki a dyesi na in werkelijkheid a sani disi sa. A no so? Na so a waka yere. Auke Kolen, odi, odi. En dan hebben we Estelita Jongafat, odi, odi. Ivan Pebos, odi, odi. Sonja Boerstam, odi, odi. Leo Bakwami, odi, odi. Clara RTF, odi, odi. Vera Donkamp, odi, odi, dape na Kona, odi, odi, hoe gaat het, hoe staat het allemaal met Caroline en, oh boy. San a dokter fini, yo. Mi fergiti a dokter nen. A ben si en so na mi fesi. Mi fergiti. Mi e owru. A buba e owru. A ede e grani, nee, a ede no e grani, a ede de, yu sabi toch. Ma elk mi o kon na a nen. Letitia Goren dape na Tata Kondre, odi, odi. Mena van der Moeder dape na in Zwolle met vader en Michel, odi, odi. Freko Slager, odi, odi. Yu sabi, ya wakti, mi ede fu wan pisi tori san mi piki yu. Maar mi o piki ya. Vivi Hasselbank, odi, odi. Super Sticker 1190, hoop Hippo karakter with a pink. Grantangi. Het flipje is backward and raising his thumb up in the air. From tapu good. So, J, no, Janikoya, odi, odi. Ricardo Bouwgat, odi, odi. Angreep Lako, odi, odi. Odi, ik geniet ook van uw heerlijke muziek op uw radiostation. Grantangi, grantangi, grantangi. Ja, mensen, efu wan arki a radiostation fu mi, a de eenmaal 24 uur, son leisi a kan go even uit, als ik een storing heb, like a power go op, a du wan upgrade, dan a mi tapu. En a radiostation fu mi, efu yu download a program disi, a app disi, Listen to My Radio, dan un kan arki na a radiostation disi. Mi o type en even. A app disi un kan kon, e kon listen, oké. Kon mi type en even, mensen. Listen to My Radio. En dan te un opo a app. Listen to My Radio. En te un opo en, dan un o si a app, dan un o si wan search bar, dan yu e type dape gewoon Akonfo. Dan yu e volg a step gewoon, dan yu o si dati a de eenmaal 24 uur beluisterd. Soso konfo poku, ya, leki fa brada taki. Ja, waar ben ik weer, mensen? Ja, en dan gaan we Milan van der Veer, dan weer moi tori. En Sanjeev Sitaram, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Frans Cairo, odi, odi. Mayana Nana Ama, odi, odi, dape na Tata Kondre. Sranan Uma, odi, odi. Robbie Bangsa, Bragino, a program na no kon verlengd wan afu yuru no. No kan verlengd wan afu yuru. Oh, oké. Oké, oké, oké. Wi hari en go doro, wi hari en go doro, brada sisa. Titi taki ya, a kan. Mabel Breinat, odi, odi, Low, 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 no, mi taki Low, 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 Low Koning, odi, odi, in Aruba, vanuit Aruba. Ma ya, ya, odi, odi, konfo e puru mi na sribi tussen 3 en 5 yuru mamanten. Dan mi bari, mi no ferstan a tongo san a konfo e taki. Ma ensrefi taki en na Apuku. San kan de a reden fu puru mi na sribi? Oké. A konfo taki na Apuku, toch? Dati a taki, ma kande sonten so tan na wan Apuku. Efu a bari, kande sonten sonten wan fuka ben kan, wan fuka waka kon miti, of wan fuka ben de, of wan problem de, dan a bari. Ma sonten sonten, toch? Efu, kon mi leisi even, odi bra, odi, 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 konfo e puru mi na sribi tussen 3 en 5. Luku, te a konfo e du dati nanga yu, toch? Èn a e du en altijd, toch? Dan sonten sonten wan fuka, wan problema de. Mi no taki fuka. Wan sani de, san ede a konfo e du dati. Maar a kan ala sortu, a kan de ala sortu sani. Mi no kan taigi yu gewoon so, oké, na so, so. No, a kan de ala sortu sani. Want a konfo no du dati zomaar. Dati wani taki, a kan de taki a konfo sori, a no kan de, meeste geval a konfo e sori yu wan sani. Yu ferstan? Èn sonten sonten, te a sani dati e psa, san yu kan du, toch? Yu e opo, dan yu e teki wan bangi, dan yu e sidon. Efu yu abi palm na oso, poti palm na yu anu. Dan yu taki: baya, luku, mi bigi sama, yu wiki mi. San de di yu wiki mi? Taki nanga mi, meki mi sabi. Kon poti sani na fa a sani musu de. Dan yu e luku san a konfo e piki yu, san e kon na yu ede, san yu e denki. Want a sani dati no mag psa. Yu sabi toch? Dati ala neti na sowan ten, sowan ten. Dati wani taki wan moro sani san de ini yu, kande bifo. Èn now sonten sonten a konfo, te a konfo de, dati betekent a konfo e aksi aandacht. Ma a aandacht san yu e gi, of san yu e taki, no de na fasi. San mi wani taki nanga yu, san yu musu du, toch? Seti wan watra. Toch? Seti wan ala kondre watra. Toch? Te yu seti ala kondre watra, toch? Dan yu e teki wan biri. Wan pabo biri. Dan yu e waka go tapu a watra. Ma te yu e waka go tapu a watra, toch? Winsi san yu yere, toch? Yu no mus drai luku go na baka. Dan yu e go na a watra, dan yu e drai go luku na a watra, dan yu e drai gi fesi, dan yu e luku, dan yu e drai srefi go fesi a watra. Dan iniwan, dan yu e luku a biri, dan iniwan sani san e kon na yu ede, yu e du. Dan yu mus taki a sani disi tu. Disi mi e du gi iniwan bigi sama san de na lontu, mi e du gi den konfo san na tata seni kon gi mi. Toch? Efu wan sani de san mi no sabi, èn mi e aksi na bigi sama san e waka kon wiki mi ala mamanten, sowan yuru. Mi e waka meki a kon taki nanga mi. Maar te a doro, te yu doro, meki mi si, meki mi yere, èn meki mi ferstan ala sani san e pasa. Luku san e pasa. A so. Èn dan go doro, FIFA Hasselbank, oh, sorry. Fifi Hasselbank, odi, odi. Èn bla, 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 Conchita 70, odi, odi, dankjewel. Oblaka Jabla. Sortu konfo e de heri dei na yu skin, heri dei e skin ede faya? No, a enigste konfo san e du dati a wan bakru. A enigste konfo san de na libisma skin, a e waka. Ala konfo de 24 na yu skin. Ma efu a konfo e meki yu firi a aanwezigheid, is a bakru. No wan tra konfo moro. No wan tra konfo moro. Helemaal niet. Verstaan? Na dati, na dati, ya. So, bra Robbie aksi mi fu verleng a program even. Ini a heri pisi san un ben taki ini abra den sma fu bifo bifo, toch. Dan mi wani taki wan sani disi, toch, brada nanga sisa. Abra unsrefi. Luku, mi o taigi un wan sani dya, brada. Arki bun. Yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, toch. Yu musu abi en altijd ini yu, taki yu na konfo, yu na yorka. No wan tra sani no de, èn yu bribi tapu Nana Tata. A no mag de taki wan dei toch, dati yu o opo, èn dan yu o bigin kosi konfo. Yu o kosi yorka. Te yu du dati toch, brada sisa, yu e kosi yusrefi. Yu e kosi yusrefi, èn yu e kosi den wan san ben de bifo bifo, bikasi a den meki yu. A den feti taki tide na a dei taki yu tnapu. Dati wani taki te yu e du dati, yu e afrontu yusrefi, yu e afrontu den wan san ben de bifo, den yu e afrontu a Nana Tata. Èn te yu e waka èn du èn afrontu Nana Tata, yu afrontu ala den konfo, ala den yorka. Yu ferstan? Dido dido. Kande a mofo san yu e taki. Arki bun. A mofo san yu e taki a drai abra go teki yu pikin. Èn daarom yu e si son leisi son sma pikin den de nanga ala sortu bruya sani. Dan yu e aksi yusrefi fa a kan na a famiri disi, den pikin fu en a yesi wan sani no de bun nanga den ede. Ma na den wortu san a mama of a papa taki. Sonten sonten a granmama, a granpapa du dati tu. Want un sabi toch, brada sisa. Sonten wi e fergiti taki granmama, granpapa, kon taki wan pikin de nanga bere, wan umapikin. Dan a granmama e kon, dan a e taki ala sortu bigi taki, a e kosi a pikin, a e kosi en van een naar de andere, na dati granmama e, granpapa e kon tu, a e du a sem sani. Un sabi dati a bere, a pikin san de ini a bere, e yere ala sani. Den konfo, dan a lontu e si ala sani san e pasa, e yere ala sani san e pasa. Èn dan te a pikin disi mus kon na grontapu, dan sonten a pikin disi no wani kon na doro. Want san ede a pikin no wani kon na doro? Omdat san ede, na a pikin e si kaba taki a famiri disi a wan siki famiri. Èn daarom dan ala ten tu, dan yu e si sama, o den go puru fyofyo, den puru fyofyo. Ma a sani dati no ben mag pasa. Ma yu sabi san yu sa toch, brada sisa. Granmama, granpapa, sonten sonten den no e prakseri. Sonten sonten den abi wan sortu atibron kande tapu a pikin, want den wani tak' a pikin mus waka leki fa den wani. Èn sonten a no dati wantu. Sonten yu abi brada nanga sisa, nanga mama nanga papa, den wani bepaal fa den pikin, fa den granpikin mus waka. Den wani bepaal sortu manengre, sortu uma den mus abi. Ini ala den sani disi e tyari fyofyo. Sonten sonten e tyari dede tu. Yu ferstan? Èn dan toch, brada sisa, wi leki konfo, yorka, libisama, un mus de ini ala ten voorzichtig san wi e du. Ini ala ten. Omdat san ede, ini ala sani san wi e du now, te a buba musu go na gron baka, sonten disi man e bron sma baka. A yorka dape ete. Nana Tata no sabi san a mus du nanga en. Ma kon un taki Nana Tata taki taki, ei, go baka. Ma yu o waka leki wan kabra, of yu o waka leki wan profei yorka. Yu ferstan? Èn te a bigisma dati waka kon toch, ini a bere baka toch, dan a bigisma disi, sa, fanafu a siri prani, a sabi ala sani. Ala sani a sabi. Èn sowan konfo of sowan yorka toch, brada sisa, te yu si a waka sonten sonten, a e waka doro bam. A e waka nanga bun furu makti. Èn a no sowan makti, bun makti. Èn dan yu abi sonten, sonten yu abi famiri san e opo èn taki law nanga den mofo. Den no e denki. Trawan e prei. Èn mi o taigi wan sani toch, brada sisa. Son famiri toch, arki bun. Ini son famiri yu abi so many gowtu moni. So many gowtu moni. So many gudu de ini a famiri disi toch, brada sisa. Dati sonten, sonten na wantu nomo sabi fa den waka fu teki a gowtu moni èn teki a gudu. Want mi o taigi wan sani toch, brada sisa, den wan san ben de bifo. Te den ben go teki den bakru nanga den yorka, a no taki den go teki taki na 1 miliyun, 2 miliyun den wani. No. Sonten den suku fu go, den wani a heri grontapu. Te fu taki heri grontapu, den wani ala sani. Na mofo dati den go meki. Ma un kan si a sani dati trutru. Na ini son famiri, taki den sma dati abi someni bedrijf, dati yu e aksi yusrefi fa den pikin fu den, a heri famiri, den alamala datra. Den alamala na datra, of den alamala na afkati, of den alamala na basi fu wan presi of san. Den alamala, heri famiri. Alamala e sidon na a fasi, den no e, brada sisa, mi o taigi wan sani. Sonten, sonten un e prakseri un si ala sani tapu a grontapu sani. Ma koni de taki sonten, sonten na a sroto di sama abi ini mi anu, toch? A sroto disi kan lusu omeni tra sroto. Omeni doro. Wan sroto. Arki bun. Wan sroto kan opo omeni, omeni doro. Yu o aksi mi fa. Den sma bifo, den sabi san den ben abi. San wi e si tide na lawlaw sani gi den. Lawlaw sani gi den. Den sma kan waka èn frei tegelijkertijd. Bam! Brada sisa. Dan sonten, sonten toch, yu abi son leisi taki plotseling yu e yere sten. Èn dan plotseling yu no e yere sten. Plotseling yu e yere dron, plotseling yu no e yere dron. Den aksi yusrefi taki fa. Of yu go a sei liba, dan plotseling yu e yere tjubum, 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 tjubum. Den taki, ei, na fisi e dyompo dape. No, a no fisi e dyompo dape. Na a bigi sama fu yu wani taigi yu taki luku mi dya. Luku mi dyaso. Ma wi e prakseri na fisi e dyompo dape. No, no. Sonten, sonten, toch, brada sisa. Yu sabi san na sani fu unu, toch? Un lobi tapu ai, toch? Of tapu yesi, of tapu mofo. Want sonten, sonten yu abi son bigi sama san e waka kon, e bigin taki. Bam, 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 bam. Èn dan son leisi den wan san de a lontu e prakseri a wan tori a sama e gi. No? Ini a tori a wan boskopu. Sonten yu abi son sma san piki en, san si taki ei no. A sani san e psa dyaso, san mi e si dyaso, a no Johnny dape. A wan bigisma fu en dape. Yu ferstan? Brada sisa, sanede den sama fu unu fu bifo bi ala ten na ini wan krabasi. Son leisi den nyan, den dringi ini a sem krabasi dati. Ini a sem krabasi den nyan, den dringi ini en. Èn dan sen, èn dan wan ati dyaso. Dan te den wasi en toch, èn den go nanga sopo, gewoon den wasi en dan den poti en. Den abi den sortu, abi sortu wiri san den poti en na wan sei. Na krabasi dati toch, brada sisa. Den pikin fu den, toch, te den e siki, a sem krabasi disi den teki meki dresi èn poti en ini a krabasi èn gi a pikin. Omdat sanede, na den bigisma ini a oso, toch, den teki a krabasi disi èn sreki en wan fasi taki iniwan sani, toch, san musu pasa, den abi na krabasi disi na ini den anu. Ini sani. Iniwan sani. Luku toch, brada sisa. Wi leki libisma toch, wi e waka, un abi un krabasi, un abi un sekiseki, toch. Ma un mus sabi den sani disi toch, san un abi toch, a no gewoon sani. Te yu e waka anga en, te yu e du anga en, toch, yu mus tyari en leki, den mus taki tyari en, te yu e gebruik en, yu mus gebruik en nanga lobi, nanga switi. Yu no mus teki en taki, yu poti en a wan sei, no. Te yu e teki en, yu e taki anga en. Na te yu e go toch, wi e go begi of go aksi wan sani na Nana Tata anga den konfo fu unu. Ini ala ten wi e teki wan krabasi. No teki difrenti krabasi fu ala leisi yu e go begi teki wan tra krabasi, of yu e teki a krabasi disi a tra, no. Yu mus abi wan krabasi san yu e teki fu begi. Omdat sanede, na krabasi dati a e sreka sondro dati yu sabi. A e abi wan sortu sabi na ini en. Daarom sonten, te yu wani kisi piki, yu e poti ini anu, ini yu anu, dan a e piki yu. Sonten, sama, konfo, abi dati. Te yu hori a krabasi, dan sondro a krabasi seki, dan watra e seki ini a krabasi dati. Sondro a krabasi seki, dan yu e si a watra e kenki ini fa a ben de. Te mi taki kenki, a e seki. Leki a e drai of a e meki sani. Brada nanga sisa, wan krabasi, a no wan zomaar te yu teki en, te a de, a de zomaar. Den wan san den sma e seri wenkri. Te yu teki en kaba taki yu o taki mi o gebruik en gi mi fu du so, du so. Dan a e control wan, fa den e taki en, wan prodo, wan sabi, wan wroko sani, kon poti en na fasi. Wan wroko sani fu den konfo. Èn den alamala e kon poti den makti, den sabi ini a krabasi dati. Dan krabasi dati, yu no e poti en ala presi. Yu e poti en wan presi pe yu wan, a e go teki en èn sabi pe a de, èn noti anga krabasi dati musu pasa. Gebruik fu tra sani. Omdat sanede, brada nanga sisa, den konfo e sreki en fu bepaalde sani san musu pasa anga en. Te yu e teki en. Sonten, sonten na poti watra ini en. Yu e taki mofo, sonten, sonten. A teki, yu e teki wan sigari, smoki, tyari blo, blo, blo ini en. Dan yu du san yu musu du. A konfo srefi o sori san yu musu du anga en. Daarom mi e taigi unu taki, brada nanga sisa, wi alamala abi obia na wi fasi. Wi alamala abi sabi na wi fasi. Na den konfo san yu abi, na a pasi san yu e waka, na den abi den sabi. Yu konfo, wan apuku e bari tapu yu. Robi, wan apuku e bari tapu Robi. Ma yu sabi te a apuku Robi bari èn a apuku fu John bari, den alamala, den ala tu e ferstan densrefi. Ma den ala tu abi den eigi sabi. Sonten a e kon maka, e kon leki na sem fasi sonten, sonten. Bikasi Kon un taki, Robi taki, ei, mi o seti wan watra. Robi taki mi abi dri wiri fanowdu. Ma Apuku Dyonsu taki no, mi abi wan wiri nomo fanowdu. A no taki taki san Robi e du no bun, of san Dyonsu e du bun. No, den alamala abi wan. Alamala abi wan fasi. Èn dan toch, brada sisa, ini a bifo pranasi nanga pranasi ben wroko wan fasi. Te problema, te taki wan, te problema de ini wan pranasi, dan pranasi dati no man lusu a problema. Den go na tra pranasi aksi den taki un kan yepi unu, omdat un fasi nanga wan problema, un no man feni lusu. Omdat sanede, den sma fu bifo ben abi na wan. So wan fu den, a no alamala. A wan ben de, a konfo ben meki. Daarom yu mus luku, te krutu e hori, den e si a famiri, den bigiwan e waka kon, e kon sidon, abi wan kuutu. Omdat sanede, brada sisa, te wan konfo e meki, èn te wan nomo e snapu, dan konfo, a no taki a no man tapu, a no taki dati a wan san de, san musu du a wroko, no man du a wroko, no. Ma sonten, sonten a wan nomo fu seti a wroko kon na fasi, e teki en 3 dei. Ma te a konfo meki, e teki 1 dei. Yu ferstan, brada sisa? Omdat sanede, kon un taki feifi basya de. Dan ala den feifi kon. Ma alamala san waka kon. Sowan fu den abi tu kromanti. Sowan fu den abi wan kromanti. Sowan abi feifi kromanti. Sowan abi wan profei yorka. Sowan fu den abi tu bakru na den tapu. Dan ala den konfo disi meki wan konfo. Dan san ben de, a siki san ben de, of a ogri san ben de, a no abi presi fu go no wan presi. A dape o tan. Èn den sma fu fosi ben sabi na pisi sani disi. Den ben sabi den koni disi. Èn daarom, te den sma ben sreka, dan moro furu a wan bon tonpu of na wan bon den waka go. Omdat sanede, den sma bifo ben sabi taki, daarom te yu de a presi so, yu e si sma no e koti ala bon zomaar. Omdat den bon anga den bon tonpu, konfo e hanka dape. Konfo e hanka dape, brada nanga sisa. Omdat sanede, na san den sma kon miti sonten sonten, èn san den tyari waka kon nanga den. Den de ala sei. Ala sei a de, èn mi wani taki wan sani ya tu, brada nanga sisa. Busi na Sranan. Ini a den ben de ala sei. Daarom un no ben abi busi Saba. No. Na ini a ten den Yobo, den Europeano kon gi taki, yu na pranasi sama, yu na, den ben, luku no, a sani dati ben de taki, yu na pranasi fu dya, yu na pranasi fu dya. Ma dan di den man kon meki na foto Paramaribo, toch? Èn dan trawan, wan Para na busi. Para ben na busi. Na ondro pasi e rei na busi, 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 na tyintyin pasi. Dati wani taki, dan heri Para na busisma. Heri Koroni na busisma. Un mus sabi wan sani toch. Den sma fu bifo, a difrenti no ben de. Den alamala den ben de wan. Èn un alamala na altijd wan. Èn a sani dati un mus si so taki wi ala ten, iniwan libisama tapu a grontapu, a no so pe yu mu opo. Un alamala na wan. Ma yu sabi toch, Te yu prati, toch, libisma. Te yu prati den èn poti ini den ede taki yu bun moro dati, dati na fu wan lagi sei, dati na wan hei sei, dati na moro hei. Dan san o psa? A feti o feti. Bigin taki o kon, ya, mi betre moro mi yu. Dan leki ini a konfo san wi e si tide van de dag, dati a e taki en na a basi, dati a e taki en abi a moro bigi konfo na tapu a grontapu, dati a e taki na kabra fu a famiri de na mi, dati a e taki a puku fu a pranasi de na mi. Yu kan go doro, yu kan doro, yu kan go doro. Ma den no sabi tak' konfo na konfo, yorka na yorka. Basi no de. Efu basi de, dan yu na yu eigi, a no taki basi, yu na yu eigi basi, basi de ya. Yu na yu eigi basi. Ma yu no kan de wan trawan basi. No. Yu kan kari yusrefi basi. Ma yu no meki trawan kari yu basi. Èn yu no mag kari wan trawan basi tu. Yu no mag. Te yu du dati, yu e afrontu yusrefi. Èn daarom mi e taki tu, brada sisa, yu ala ten yu mus gafa gi yu konfo. Yu mus gafa ala ten gi yu konfo. Omdat yu na wan basi fu yusrefi. Èn den konfo na basi fu densrefi. Èn daarom den sma fu bifo, den altijd ben waka nanga a sani disi. Waka nanga lobi. Waka nanga lobi ini yu ati, na ini yu anu. No fromu, no fuka. Yu ferstan, brada sisa? No du sani san no, yu sabi no bun gi yu, èn du en gi wan trawan. No go suku sani san yu no man tyari yu. San yu no man tyari yusrefi. No go suku a sani dati. Omdat san, brada sisa, luku, mi o taigi wan sani taki, brada sisa. Yorka, konfo, toch? Den makti san den abi, san den waka nanga den, a no law, yara. A no law. Te yu si sma e dyompo e dansi ini faya. Te yu si sma e kapu densrefi. Te yu si sma e lolo na doti. Te yu si sma e lon go a busi, den kon baka. Te yu si sma e go a busi of go ondro watra, e tan omeni dei ondro watra. Yu o aksi yusrefi fa. Pe a manu of a uman kisi a sabi disi, fa a du a tron fisi. Dati na den sani san e pasa, èn san ben pasa, èn moro hebi. Sonten trawan e go tan a busi heri mun, tu mun langa, den waka kon, anga sondro nyan den gwe. Daarom, mi leki yorka, leki konfo, toch? Den sma fu bifo, toch, den no ben sabi fa den poti, kande den ben sabi, ma furu fu unu no sabi fu go waka go miti den sani dati. Omdat furu sabi, èn furu sani fu den, un no sabi. No, un no sabi. Furu sani san, luku na a sema san den taki, toch. A sema san yu yere taki, toch. San de. Yu sabi taki te yu go a busi, toch, dan plotseling yu kan de a busi, den taki busi a no gewoon pikin busi. Busi, busi pe yu no man si go a loktu. Te yu wani si faya, dan yu mus go a busi. Luku, mi o taigi wan sani. Yu abi wan konfo. Mi no sabi en nen. Mi no kari en nen. Te a de, toch, dan a faya fu en dof, dan Dan plotseling a faya e kon bradi, e kon lekti, lekti, moro lekti, moro lekti. Toch? Dan ini en, dan yu e yere a e singi. Dan ini a singi, dan a e waka gwe. A bigisma dati a wan uma bigisma. Toch? Efu yu waka go nanga en, go na en baka, yu no e drai kmopo ini a busi moro. Yu no e drai kmopo ini a busi moro. Den sma fu yu kan tapu en. Den no o sabi noiti moro. Èn te yu miti nanga en, dati wani taki yu afrontu na a busi. Dan yu mus luku bun tu, brada sisa. Son sma no man go a busi. Son libisma no man go a busi. Den frede busi gevaarlijk. Èn son libisma no man go a watra tu. Den frede watra gevaarlijk. Ma pe a frede dati kmopo? Yu o aksi yusrefi. Na wan konfo na ini den miti den bigisma disi. Toch? Den miti den bigisma disi. Èn dan sonten sonten den bigisma disi e taigi den taki, na a sisa e waka dape, no tyari en kon a busi, no tyari en kon a watra. Bikasi efu yu tyari en go, a no o waka bun. Efu yu tyari en go a watra, a no o waka bun. Daarom sonten sonten te yu si sma e dede a watra, a no zomaar. Den man e taki a liba teki en. A tru yara. A tru. Den taki a busi teki en. A tru. Èn te yu e si den sani dati na tranga yesi fu a libisma. A e pasa bikasi a sabi ini ensrefi, mi no mag go a liba, mi no mag go a busi. Bikasi mi kisi a firi taki mi no mag go. Na leki te sama sabi den no mag nyan kawmeti, ma den nyan en. Dan te sani pasa nanga den, leki sarasara, anga ala sortu sani, nanga agu, den kisi ala sortu sani na den skin, dan den e bari. Dan son fu den e bari taki, konfo no bun. Nono. Nono, a no so a de. Konfo bun. Wi libisma, den bun. Brada nanga sisa, brada Robi, wi o tapu en fu tide, bikasi mi abi sani fu go du. Lespeki grani nanga saka, brada nanga sisa, mi e taki un alamala, grantangi, grantangi fu tide. Di un kon arki a program A Konfo na wi sani, tapu a sonde disi, 10 augustus 2025, vandaag is zondag. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Mi e gi un grani, te nana, te na tata, mi e gi den konfo fu un grani, te nana, tata, mi e brasa un alamala, mi e gi un bosu alamala, anga lespeki, nanga sakafasi. Mensen, brada nanga sisa, ik ben niemand anders weer Gino Vient, obiaman Gino Vient. Mi e bari un wan bigi odi. Odi, odi, odi. Kom luku even als ik meer berichten heb gekregen. Ja, Jupiter, odi, odi. Sam Cedric, odi, odi. Iniso Wijnaldum, odi, odi. Luciana Panel, odi, odi. En Kleine twee Ventje, yu seni wan boskopu gi, maar mi o no behandel en now, omdat mi musu lon gwe es'esi, maar mi o skrifi en, mi o teki wan foto fu en even, en dan mi o luku en, en dan kande tra wiki mi behandel en, of dan mi seni wan boskopu ini a pisi disi. Ya. Mensen, ik groet, lespeki grani, sakafasi. Odi, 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 odi.